nengok konten Mang Dayat. Alhamdulillah, kito sekarang di penghujung bulan Ramadan. Besok kito Lebaran. Dan Mang Dayat ucapin mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Nah, jadi macam ijai hari ini Mang Dayat lagi mau antar-antar paket. Sambil Mang Dayat share dulu, cak inilah keadaan Palembang saat ini. Jadi kalau diperhatike pecaknyo lah agak lenggang Palembang. Idak serami kemaren. Mungkin ya karena ada yang sudah Lebaran, ada yang masih puasa, tapi kondisi jalanan sih di sejauh ini di protokol ini masih dalam keadaan lancar. Tapi dak tahu lagi, amun kito bejalan ni, mak mano di sano lagi. Ini masih di pucuk Ampera. Nah, sejauh ini dari Ampera tadi, dari arah ulu ke ilir ini, naik Ampera ini sejauh ini aman, tidak macet. Mendung pulo ini ni. Jadi lemak lah, seger. Waalaikumsalam. Yo, Mang Syarif. Samo-samo, Cek, mohon maaf lahir dan batin. Mungkin selama buat konten, Mang Dayat ado salah-salah kato, salah-salah omong. Mohon dimaafkan, mohon maaf, maaf lahir dan batin. Nah, pinggir Ampera lah banyak yang befoto. Caknyo yang dari luar kota sudah beguyur datang. Dan pemandangan untuk mobil-mobil plat luar juga sudah mulai bermunculan. Nah, plat H, plat BH tadi barusan berpapasan. Dan banyak juga caknyo yang Palembang ni balik ke dusun. Nah, dari pemantauan Mang Cewicek itu lurus arah ke Sudirman itu caknyo macet. Nah, kejingoknyo itu macet padet. Mang Dayat ni sekarang arahnyo nak ke Perumnas. Jadi, oke, kita coba deh ya. Semak mana nian? Kalau mak mana agak macet lewat ini, kagek beloknyo ke Hero. Hero lagi. Nah, Jalan Merdeka sejauh ini lancar. Pasar-pasar lah idak sumek kemaren lagi. Lah banyak kosong pulo. Jadi tadi pagi emang lah banyak dak jualan nih. Barang-barang di pasar juga banyak kosong. Nah, ini Masjid Agung sudah siap tenda-tenda. Tenda hijau. Nah, salam Makassar. Waalaikumsalam. Agak-agak jalan-jalan jingok Mang Dayat sambil nyetir ini ya. Nah, kita melihat, memantau cak mano kondisi Palembang menjelang Lebaran besok. Ada yang sudah Lebaran, ada yang belum. Nah, memang agak sepi sih. Memang agak. Walaupun sebagian besar masih besok. Yang di Makassar tu dak balik ke Palembang apo? Ayo balik Palembang, bawa oleh-oleh sano. Kalu kangen. Nah, Sudirman sepi. Nak ujan mendung. Ai, macet caknyo di Cinde. Cinde macet caknyo ni. Ai, dah jugo. Nah, IP. Ha, nostalgia ya IP. Dulu masih bujang gadis dulu, masih mudo tahun 90-an, sinilah belanjo. Budak mudo. Mang Dayat nak ke Perumnas. Ado nganter-nganter paket sih. Dak tau eh, jingok keadaan lewat dak Pasar Kuto eh. Pacak jugo sih lewat Pasar Kuto. Jadi lewat Pasar Kuto jadi. Tuh. macet. Mungkin wong masih belanjo di Cinde. Nah, dewekan cek Mang Dayat ni. Tidak samo siapo-siapo. Lagi tugas, ado nganter ini, nganter itu, pergi sano, pergi sini. Mudah-mudahan sinyal lancar ye, cak mano, cak Bice, lancar dak sinyalnyo? Cinde, titik Cinde agak macet, kalu metu hati-hati di Cinde. Yo, Cek. Mbak Terslesta. Apo itu Mbak Mister? Sejarah Dempo, oke, kito cerito sejarah Dempo. Dempo tu Gunung Dempo. Ado hubungan. Bukan Dempo. Apo namo dulu dalam catatan kuno tu, Dompu apo Dempu? Nah, itulah. Lagi ya kito bahas. Lah ado sih bahannyo, tapi belum sempat dikotak-kotik ininyo. Belum ditelusuri lebih dalam. Nah, cek kira. Nah, Bank Mandiri. Salam kenal, Cek. Salam kenal Pangkal Pinang. Salam sedulur dari Palembang. Pangkal Pinang, kito dulu satu rumpun, satu keluarga besar. Saat ini menuju jam 2 siang, kita berjalan-jalan di kota Palembang, melihat kondisi Palembang menjelang Idul Fitri. Nah, wong ini, gambar ini. Sekarang ini diperhatike di jalan-jalan ini, wong ni dak puaso, ngerokok, sekendaknyo lah ilang nian raso malu, eh. Adabnyo ni. Men dulu dak puaso ni, singitan makan-makan. Ini cak nantang. Jingok pinggir-pinggir jalan ini. Dulu dak puaso malu, mak ini hari ku tebeng-tebeng, tebeng-tebeng, dak puaso cak bangga. Pinggir jalan duduk-duduk. Manusio mak ini hari Allah lagi dio ngelawan. Kacau bae. Nah, lampu merah sano, cak simpang empat tu macet ni. Oke, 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 oke. Tadi ado request lewat Kuto. Payo. Kito melalui Pasar Kuto. Ini jalan M Ihsan ni cak beguyur sepi. Jadi memang arah pasar lah beguyur sepi. Wong lah sudah belanjo kemaren. Karno banyak wong nyalangi je wong tu. Nyalanginyo tau-tau hari ni ditetepke lebaran. Nah, kalu bahan lem ado kan lokak kapak kupuk kan. Jadi nyalanginyo banyak wong yang lah belanjo kemaren. Jadi hari ni tinggal masak. Men tradisi kito yang cak nak lebaran dak banyak ilang, men dulu kan hari-hari H-1, H-2 ni, wong Palembang ni nyebutnyo hari masak. Nah, inilah hari masak ni. Hari ini. Kemudian malam traweh, kayak kemarin malam traweh apa? Malam takbiran kan. Mulai malam takbiran tu anter-anteran ke mak tuo, ke yai-yai, ke wak bebek. Nah, lah dak banyak lagi tu sekarang ni. Cak-cak itulah sudah. Kotak-kotik HP buat status ini hanu-hanu. Nah, inilah Jalan M Isa, arah Dempo ni lah sepi. Toko lah tutup banyak. Nah, arah lurus M Isa sana be sepi. Nah. Kami dak lewat Kuto, Cek. Depan ni Emisa Dempo langsung belok kiri. Lewat Rajawali. Macet ya. Nah, ini proyek-proyek IPAL ni. Dak sudah-sudah 2 tahun ini. Lenggang sih, di sini lenggang. Jalan lenggang, alhamdulillah. Men kemaren jam semini ni, di mano-mano umek. Dak pacak nyelo ke ini lagi. Motor ke saro. Nah, ini banyak nian berarti yang mudik ni. Palembang ni. Bener lah ji data tu, sebagian besak. Sebenarnyo Palembang ni dikit. Sebagian besak wong di Palembang wong dari uluan. Ning teng balik ke dusun kalu sepi Palembang. Alhamdulillah. Nah, kita mengarah ke Rajawali. Nah, ini agak panjang ini caknyo lampu merah ini. Tapi hijau. Hijau. Oke. Ini Rajawali jugo kondisinyo tidak terlalu padat nah. Tapi agak padat. Tidak terlalu padat, tapi agak padat. MDP Rajawali. Sepi kan, Mang Cik Picek? Nak balik galo wong dusun. Mano-mano sepi. Tidak begitu rami. Kalu Lebaran, arah-arah Perumnas ni kan termasuk penduduknyo padat. Wah, itu pernah be dak sampe dak pacak balik. Macet jebak situ kalu Lebaran. Yo, Sekali lagi ya, Mang Cebice Palembang Anget yang kebenaran lagi nonton, Mang Dayat nak ngucapin selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin kalau selama buat konten ada tersinggung atau ada beda sependapat dan sebagainya. Mang Dayat ucapin mohon maaf lahir dan batin. Yang nak mampir ke rumah, jaturi mampir. Ya, kabar-kabari. Tiba. Iya, Bangau, Cek. Di Bangau ini. Tiba di Bangau. Itu ya SMA Saprius. Kalau masalah terbaik, mungkin ada beberapa belum pernah terbaca sih, Mang Dayat. Kalau SMA tuo, yo, dari zaman Belanda lah ado. Nah, ini caknyo di pinggiran nih agak macet nih. Ini sekarang di menuju ke apa namanya, Golek. Macet ini. Nah, ini posisi di Jalan Mayor Ruslan. Macetnya oleh apa nih? Oh, cuci mobil. Ini macetnya oleh cuci mobil nih, naknya. Sebelah kanan nih. Nah, ya, wah, rame nak lebaran ni, ya, nak bersih-bersih. Cuci mobil. Idak macet sebenarnyo, leh tempat cuci mobil bae. Nah, kita sekarang posisi lagi di Golem. Pakri, Pakri. Golem kita ini ni termasuk bersejarah juga ni. Ini nomor 2 tertua di Indonesia. Bahaya, bahaya. Ngirim, ngirim, lanjut. Dayat ini nyingok kondisi jalanan, Cek, lagi nganter paket. Nah, sambil nganter paket, mak laki tu sambil kelakar. Sepi sudah mulai Palembang. Nah, nak hujan Palembang sekarang ni. Ni sekarang masih di kawasan Golem. Nah, hujan yang laju. Nah, laju. Simpang Patar. Nah, depannya Simpang Patar. Simpang Patar mana? Tidak begitu padat kan? Biasa di sini kapan jarang dak macet di sini. Nah, ni macet tu lah. Nah, sepi dah. Hujan, hujan, berkah, berkah. Semoga berkah. Kami cerito Cakil, Mang Dayat lebaran besok. Belum hari ni. Yo, Mang Dayat ini. Yo, siapo yang puaso hari ni? Siapo yang lagi puasa hari ni? Mang Dayat meloki pemerintah lah. Cak teraso lah lebaran nian ini. Simpang Patar lagi sepi mak ini. Ini pecak suasana hari pertamo, ya, eh. Ni mak mano razia, cak sikok, dak tejingok polisi di sini. Ati razia-razian. Ati dak tejingok sini jago. Belum sanjo-sanjo, Cek, nganter paket ini ni. Mang Dayat ni nganter-nganter ini. Kiriman-kiriman, pesenan-pesenan. Nah. nganter paket. Jadi kurir dulu hari ini. Nak tadi pagi keliling-keliling, nah, sudah siang be, sekalian nengok kondisi jalan. Men pagi ya contohlah sepi ya. Nah, mano siang ni? Karena kemarin itu siang-siang mulai rame. Nah, kalau ini caknyo idak hari ni. Memang lah sepi nian. Ini kito sudah nak memasuki daerah Celentang. Nah, Celentang. Ni depan ini dulu nak dibangun Orchid apartemen. Mang Dayat salah satu yang terbudi beli apartemen di sini. Bangun idak, hilang be duit. Aduh. Jingoklah gek malam gek, takbiran mak mano suasananyo. Jingok sikon. Memang pacak betul-betul kagek. Bemotor lemaknyo kalu malam tu. Mobil ni saro. Jingoklah kagek, jingok sikon. Tekeliling-keliling bemotor ye dak, eh. Tu sikok sebelah kiri, apartemen dak jadi, ya. Dak pernah terealisasi Palembang ni buat apartemen. Ini termasuk daerah macet ini. Nah, Celentang ni kayaknya macet di depan ni. Tapi ini termasuk lenggang. Nah, malah tempat-tempat yang cak-cak ini rame. Nah. Kaget car wash. Wow, antrian yang nak ini. Nyuci mobil banyak. Ah, lemaknyo ni. Mantap, kuah lontong ni. Lebaran, mampir apo cak lebaran tempat kamu? Mampir dak? Omongan wong kito kecil lo galak itu, lebaran yo. Lewat apo lebaran sini? Omongan kecil dulu. Inilah baru terasa agak macet. Dari jingok jam ini, dari Ampera tadi Mang Dayat live sampai di sini 30 menit. Setengah jam ke sini. Ini daerah Perumnas, cek. Perumnas. Arah ke Perumnas. Tadi Celentang. Nah, caknyo Mang Dayat lah nak sampe, ye. Cek, cek. Mang Dayat off dulu, ye. Makasih lah ngerewangi Mang Dayat keliling-keliling. Kalau memang sempat, ye, malam kito live lagi. Kito jingok cak mano situasi takbiran di Palembang, ye. Oke, Mang Cek Bicek, sampai ketemu lagi. Maaf lahir batin, selamat Lebaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.